Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita di Bukit Merapen. Alhamdulillah sudah selesai, guys. Jadi puas dari kemarin bawa kita bongkar-bongkar. Langsung yang punya tukang bongkar. Oh, Pak dosen UBB. Ya lumayan nih, Kak. Ya, alhamdulillah udah bocor lagi. Oke, guys. Hanya itu saja. Mudah-mudahan lancar. Selamat menunaikan ibadah puasa. Yo, assalamualaikum.